Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Sahira binti Ahmad Saidul, pemegang nombor Matric 1810874. Hari ini saya akan berkongsi satu tajuk iaitu berkaitan dengan bekerja sebagai satu ibadah. Siapapun kita, tanggungjawab kita tetap sama, saling mengingatkan antara satu sama lain. Jadi, sebelum saya mengulas lebih lanjut tentang apa itu bekerja sebagai satu ibadah, mari kita fahami terlebih dahulu apa itu kerja. Kerja ni dia merujuk kepada sebarang perbuatan atau kelakuan. Ibadat pula membawa maksud pengabdian diri kita kepada Allah dalam segala bentuk amalan. Segala aspek kehidupan manusia ni dia menjurus kepada pengabdian diri kita kepada Allah. Hukum ibadah ni dia merangkumi amalan wajib, sunat, makruh dan haram. Jadi, apa pula hubung kaitnya antara pekerjaan ni dengan ibadah? Pekerjaan ni dia disertakan dengan ibadah akan mendapat ganjaran bukan sahaja di dunia tetapi merangkumi ganjaran ke akhirat juga. Namun, jika kita hanya melakukan pekerjaan semata-mata tanpa ibadah, maksudnya kita hanya ingin mendapat ganjaran di dunia dan menjadi adat semata-mata. Bila ada ganjaran, ada tanggungjawabnya. Oleh itu, setiap pekerjaan yang kita lakukan di dunia ini akan dipersoalkan di akhirat kelak. Agama kita sendiri iaitu agama Islam menggalakkan penganutnya untuk bekerja sebagai sumber mencari rezeki. Jadi, di sini saya akan berkongsi sedikit ilmu tentang apa syarat-syarat setiap pekerjaan yang kita lakukan ini akan menjadi ibadah. Syarat yang pertama, pekerjaan yang kita lakukan itu mestilah pekerjaan yang dibenarkan oleh syarak iaitu hukum yang bersandarkan ajaran agama Islam. Yang kedua, walau apa juga pekerjaan yang kita lakukan, niat kita itu hendaklah yang baik semata-mata dan ikhlas kerana Allah Ta'ala. Teringat kata-kata ahli ibadat, Ibnu At-Tailah, iaitu tokoh terkenal di seluruh dunia Islam, sebagai pengarang bagi kitab Al-Hikam Al-Atayyah. Beliau berkata bahawa amalan bagaikan gambaran kerangka sesuatu dan semangatnya adalah ikhlas. Tanpa ikhlas, suatu amalan tidak akan diterima oleh Allah walaupun amalan itu begitu bergemerlapan dan hebat kelihatan. Yang ketiga, setiap pekerjaan yang kita lakukan itu, kita hendaklah melakukannya dengan bersungguh-sungguh dan sebaik mungkin. Hal ini ada diperkatakan dalam surah An-Nahl ayat 97 yang bermaksud barang siapa yang mengerjakan amal soleh baik lelaki maupun perempuan dalam keadaan yang beriman, maka sesungguhnya akan kami berikan balasan yang lebih baik dari apa yang mereka kerjakan. Yang keempat, walau apa juga pekerjaan yang kita lakukan, kita wajib menjaga batas larangan Allah SWT dan menghormati dasar-dasar akhlak dengan tidak melakukan kezaliman, sama ada terhadap diri sendiri atau orang lain, seperti pengkhianatan, penipuan, melampaui hak orang lain termasuk penyalahgunaan harta dan kuasa. Dan yang terakhir, pekerjaan yang kita lakukan itu tidak menghalang pekerjanya daripada menunaikan kewajipan kepada Allah SWT. Sebab kadang-kadang ada tempat kerja tu yang tidak bertolak ansur dengan pekerjanya untuk menunaikan solat. Jadi elakkanlah untuk bekerja di tempat sedemikian. Halalan tayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum. Lalu apa itu ibadah? Disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah bahwa ibadah itu adalah ismun jami' likulli ma yuhibbuhullah wa yardah minal aqwal wal af'al adh-dhahira wal batinah. Ibadah itu adalah segala sesuatu yang dicintai dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik dia perbuatan ataupun perkataan yang nampak maupun yang tidak nampak. Nah, kalau dilihat di dalam definisi ini bahwa ibadah itu bukan terbatas salat saja. Ibadah itu tidak terbatas puasa saja. Ibadah itu tidak terbatas membaca Al-Quran saja. Tapi semua yang kita lakukan adalah ibadah. Termasuk apa yang bapak-bapak dan ibu-ibu lakukan pada hari ini. Mencari nafkah, bekerja, menjadi karyawan, menjadi pegawai, menjadi pimpinan sebuah direksi atau perusahaan dan lain sebagainya. Itu ibadah. Dan harus kita pahami sebagai apa? Sebagai ibadah. Jadi bapak dan ibu, pekerjaan itu adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang pegawai, karyawan yang menunaikan pekerjaannya dengan sungguh-sungguh, lalu dia mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dari pekerjaan yang dia telah tunaikan tadi, maka dia berhak mendapatkan balasan atas pekerjaannya di dunia maupun di akhirat.
Walaupun video sebentar tadi dalam bahasa Indonesia, tetapi isinya sangat bertepatan dengan apa yang saya kongsikan dan mempunyai maklumat yang bersesuaian. Sebagai rumusan, Islam itu agama yang indah dan mudah, yang bertetapan dengan fitrah kejadian manusia itu sendiri. Akhir kalam, ilmu tanpa amal itu sia-sia, amal tanpa ilmu itu pula gila. Sekian, terima kasih.